Koborni katta bichongrangko knae ra·angna. Da·o koborko man·soani gitade da·o re·baenggipa MP election, Lok Sabha election-o agata baksa susana gita dingtang dingtang TMC-ni dilgiparang an·tangni mandeko seokna. Da·o re·baenggipa election-na sako mancha seoko namgen, sako mancha, sana mancha party ticket-ko on·gen ine dingtang dingtang dilgiparang tom·e chanchirimaniko dakaha. Dake tom·e chanchirimaniko dakengon da·o re·baenggipa MP election-ode bang·a TMC-ni dilgiparangan an·tangtangko jechaktokenga. Dake an·tangtangko jechak bilrangtokengon bang·a TMC-ni leader-rang kobor ra·timgiparangna parakatani gitade, darangba chakatgipa dongjaode, Rangsakonani MLA Zenith M Sangman ong·naba donga ine kobor ra·timgiparangna parakataha. Iarangsan da·alni kobor, nisoenggipa sakantikon mitela. Jemangan ia video gital ong·e niengachim, na·simang sakantian dakchake.